Tuni a ding Lai Siangtho Mate lian 11, a neu 1 pan 19. Tuiphumpa Johan kiang pan gamtaite. Jesu in a nungzui 12te a vaikhakna a man khit ciangin, tua kimnai a om khuate ah thuhilh ding le thugen dingin tua mun panin a paikhia hi. Tuiphumpa Johan in thong sung panin Jesu nasepnate a zak ciangin, Jesu kiangah a nungzuite sawl a, "Nang pen a hong pai ding pa na hi hiam? Tua ahih kei leh a dang na lamen lai ding ka hi uh hiam?" ci-in a dongsak hi. Jesu in amaute kiangah, "Va ciah kik unla, tu-a na zakte uh le na muh uh thute va gen un. Mittawte in khua mu kik a, khebaite pai thei kikin, miphakte dam kik a, bilngongte in khua za kikin, misite hing kik a, mizawngte tungah lungdamna thu a kihilhnate va gen un. Kei hong umte pen a lungdamhuai mahmah ahi hi," ci-in a dawng hi. Tua thudong mite a ciahkhiat khit ciangin Jesu in mihonte kiangah Johan thu gen a, "Gamlakah Johan kiangah na pai uh ciangin bang a mu dingin kilamen na hi uh hiam? Huih in a mut awn diamdiam lo pa kungte a en ding maw? Tua hi lo ahih leh bang a mu dingin kilamen na hi uh hiam? Puan hoih nono a silhpa a mu dingin kilamen maw? A taktakin ci lehang, puan hoih nono a silhte pen kumpi inn sungah om uh hi. Tua ahih kei leh bang a en dingin pai na hi uh hiam? Kamsangpa a en ding maw? Hih hi, kamsangpa a en dingin na pai uh a, tua na muhpa uh kamsang mawkmawk ciang bek hi loin a lianzaw khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in Johan thu a genna ah, 'Na pai nading lampi a hong khol dingin nangma mai-ah ka kamtaipa ka sawl hi,' ci-in Pasian in gen hi, ci-in kigelh hi. Leitung mi khempeuh sung pan Tuiphumpa Johan a lian pen hi, ahi hi. Ahi zongin vantung ki-ukna sungah a neu pen i cihte nangawn Johan sangin lianzaw lai hi. Tuiphumpa Johan thuhilh hun a kipat tu ciang dong mite in vantung ki-ukna thu kituteh gawp uh a, thahat thu hong ciam uh hi. Bang hang hiam cih leh Tuiphumpa Johan thuhilh a kipat kamsangte khempeuh le Moses thukham khempeuh in hih vantung ki-ukna genbel a nei uh hi. Tua thu kigensa na up nop uh leh a kigenkhol bangin a hong pai ding Elijah a kici pen Tuiphumpa Johan ahi hi. Tua ahih manin bil neite in na za ta un. Ahi zongin tuhun mi bang tawh genteh ding ka hi hiam cih leh mihon omna lam ka bom ah a tu naupang a kimawlte tawh kibang uh hi. Naupang hon khat in a lawmte kiangah, 'Lam nading khuang kong tumsak uh hangin na lam nuam kei uh a, kahla ka sak uh hangin lah na kap nuam tuan kei uh hi,' a kici tawh a kibang uh hi. Bang hang hiam cih leh Tuiphumpa Johan hong pai a, amah in zu le an tangin a om ciangin dawivei hi a ci uh hi. Mihing Tapa hong pai leuleu a, zu ne an ne-in a om ciangin zuhai anhaipa, siahdongte le midangte in a kikholhpih nop loh mite tawh a kikhawlpa ci leuleu uh hi. Ahi zongin Pasian pilna a man taktakna thu a gah panin hong kilang hi, a ci hi. Tuni a ding hizah ci phot ni leh, mailamah video thak tawh kimu khawm lai ni. Lungdam ei.